Oke, gabe horas. Na malo nami. Dison hami nunga rinding bona hasuhuton marga Simanullang, sahat ro di pomparan ni ompunta Si Raja Oloan. Dohot boru nami, bere nami dohot ibebere nami. I ma naung simpul ianakhon nami manjalo pasupasu pardongansaripeon i sian Tuhanta marhite huriana i. Alani i, naeng ma nian patupaon nami dison di bagasan tingki on, di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Songon tua ni gondang. Mangido hami tu hamu parmusik nami. Asa alualuhon damang ma tu Amanta Debata, tangi Amanta Debata, dilehon angka na pinangido ni roha nami, lumobi ma di angka hatiuron ni cuaca, di hami na marulaon on. Songon i ma pangidoan nami, mangalualu ma damang. Mauliate ma na malo nami, mangalualu ma damang tu amanta raja, inanta soripada sude pangisi ni huta on. Na ro di bagasan tingki on, anggiat annon di panortoron nami. Molo tung adong di angka na lobi hurang, asa masisalpuan hami, hami sama hami, mangalualu ma damang. Gabe, gabe na malo nami, marmula ninna songon gondang, marbona ninna songon udan, baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma na malo nami, nunga dioloi damang pangidoan nami. Sianjur ninna mulamula, Sianjur mula tompa, parmulaan ni huta, parserahan ni jolma, nunga damang marmulamula, ihuthon ma dohot gondang somba. Mauliate ma na malo nami, nunga baen damang gondang somba i, asa tung liat di hami panggabean, liat nang parhorasan, lumobi ma di bona hasuhuton. Alai dihilala rohangku tu hita na bona hasuhuton, anggo partingkian annon angka amangboru hupasahat hami pe tu hamuna, asa hupasimpul hami jo di hami angka hulahulamuna. Laos dison ma tapasahat songon silas ni rohanta, di naung simpul ianakkonta dohot parumaenta manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Alani i, asa tung mangaliat jo hami, laos dison ma pasahaton nami silas ni roha nami tu gelleng nami. Baen damang na hombar tusi. ma tu borunta ate. Na mamangke tingki do hami. Oh iya, pos ma roha manggo i maksudhu. Boha dope manortor ninna rohangku do. Jadi di ho Pak Arnold. Parrohahon hamu inang. Tu hamuna bona hasuhuton bolon. Dihilala rohanami do nian naeng sude hami pomparan ni Toga Manullang dohot Si Raja Oloan na adong dohot dongan tubuta marpadan Panjaitan naeng ro tuson. Alai bope molo holan on pe hami na ro. Boha ma baenon di ujung taon on nuaeng godang angka halangan na uli. Di pambahenannami di las ni rohanami naung hupasahat hami tu ianakkonta dohot parumaenta. Molo pe tung i na boi tarpatupa hami apala di bagasan tingki on. Sai masitamiangan ma hita tu Amanta Debata, mangido tamiang hita tu Amanta Debata. Asa anggiat ditambai Debata di hami angka dalan ni pansarian, dalan ni panamotan. Asa boi umbalga sian na hupatupa hami di bagasan tingki on. Na gabe sipasahatonnami tu angka ariari na naeng ro tu hamuna. Asa dohononnami songon nidok ni na matua, bagot do ninna na marhalto. Dolok do anggo na marrobean. Horas ma hamu bona suhut na manjalo, tu hipasna hami dongan tubumuna na mangalean. Jadi di siala i dihilala rohanami mamereng partingkian angka raja ni amangboru. Molo sian hami hulahulamuna, nunga be simpul tingki on hupasahat hami ma tu hamuna. Ndang situatua, ndang suda pulo, ndang so sangkot palia. Ndang suda uhum sipatupaon, atik pe sipaibaen ni tangan na so sadia. Gabe, gabe. Jadi angka raja ni hulahula, molo pe annon di hami angka pargellengmu, ndang ris songon na mamoni, jojor songon na mangordang. Patupaonnami tangannami tu hamu tu angka raja ni hulahula. Sotung hita marsaritaan angka raja ni hulahula. Songon i ma alus ni hatamuna i. Gabe, gabe, gabe. Jadi abang na malo nami. Ala naeng borhat nama hami maniuk-niuk hulahulanami. Baen ma gondang na hupansus i. Jadi songon i ma angka tulang, nantulang. Di parbue ni tangan nami na so sadia i, songon na hudok nangkin. Ndang ris hami na laho patupahon i di saluhutna hamu angka hulahula nami. Martamiang ma hamu tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa dilehon di hami angka gabe na niula sinur angka papahanan. Molo pe tung songon i somba ni uhum nami angka raja ni hulahula, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondi. Asa dohonon ma songon natuatua: Dengke ni sibalean ma inna di binatu parapara. Horas ma hamu hami na mangalehon pargellengonmuna, sai tongtong tu hipasna ma hamu na manjalo. So boti ma. Emma tutu. Mauliate ma di hamuna boru nami, hela nami, amangboru nami, bere dohot ibebere nami. Saluhutna ma hamu na hupandohoi hami angka raja ni amangboru. Pandohanmuna nangkaning holan tangan marsomba hamu ro mandapothon hami. Alai hubereng hami do tangkas dipatupa hamuna songon ringgit sitio soara maradophon hami. Nunga tung balga angka raja ni amangboru na pinasahatmuna i dohot hamuna angka ito. Nunga tung mansai las roha nami. Anggiat ma maminta mamasu Amanta Debata di hamuna, di hamuna saluhutna gelleng nami. Lam ditambai Amanta Debata ma di hamu angka dalan ni pansarian, dalan ni panamotan, habisuhon na sian Tuhanta. Molo pe na adong di bagasan parsahiton, sai anggiat ma dipargogoi Tuhanta ubat na pinangke ni nasida, asa tumibu sahit, beuk so dihilala, tanggal so diboto sian pamatangna. Molo pe na adong angka di bagasan parsikolaan, sai ditambai Amanta Debata ma di angka parbinotoan dohot bisuk na sian Tuhanta dilehon angka hapistaran. Alani angka raja ni amangboru di pambahenanmuna na tu hami hulahulamuna, sombasombamuna. I do adatna angka raja ni amangboru, nunga dipasahat hamu sombasombamu tu hami, hami pe laho ro ma nian laho manabenabe hamuna. Jojor ma hamu angka raja ni amangboru, asa ro hami hulahulamuna. Ua, dos rohanta. Jadi songon on ma angka tulang. Molo hutangi hami nangkin nunga songon na gomos be pangidoanmuna tu Ompunta Debata. Anggiat ma manjalo angka partondion nami. Emma tutu. Molo taringot di angka ulos sabesabe angka raja nami, raja ni hulahula. Alana merek tingki ma hita, ba naung sahat ma i. Tamiangkon hamu ma, songon i ma sidohonon nami tu hamu. Gabe ma jala horas di hamuna angka raja ni amangboru nami. Di ulos na naeng sipasahaton nami manang sabesabe, sai anggiat ma disabesabei Amanta Debata hamuna. Emma tutu. Di angka ulaonmuna. Jadi dos ma rohanta, tajalo ma sitio-tio ni ake. Amang na malo nami. Tinahu ninna ai tio binahen tu panuhatan. Baen damang sitio-tio padomu tu hasahatan. Atur barisan, atur barisan, asa hujou hulahula. Boru di jolo, di hamuna raja, di hamuna raja ni hulahula nami. Tulang na, hulahula nami Simbolon, tulang nami Matanari, saluhutna ma rombongan ni hulahula nami Simbolon, angka raja ni hulahula nami, nunga dison hami rinding manomunomu haroromuna, hamuna hulahula nami, ro ma hamuna, dung sidung annon marga Simbolon, laos udut ma hulahula pangolian ni hami angka naposo, hulahula lumobi ma tulang nami sijalo tintin marangkup, dung habis annon rombongan ni marga Simbolon. Di hamuna hulahula nami marga Simbolon, rap dohot tulang nami, ro ma hamu angka raja ni hulahula nami. Tu hita pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton. Songon on sude. Pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton na sian Sumbul. Sude ma rombongan. Olo. Dohot pomparan ni ompunta si Raja Parna na si Raja Naiambaton na hudapot hami di huta on. Sude, ro ma hita. Horas ma di hamuna. lumobi, i ma sijalo tintin marangkup, bona ni ari nami, i ma Pakpahan, bona tulang nami, i ma Nainggolan, dohot hulahula pangulian nami, marga Sinaga. Alani i na malo nami, naeng tomutomuon na, aha dope, manggora dope hamu? O, i do, lean jo mik i amang na malo nami. Nangkaning nunga hubaen hami pangidoan asa sisada tortor ma hita dohot raja ni angka tulang nami, boha kira-kira? Gabe jala horas, nunga horas hami hata tu angka hami na marhahamaranggi, nunga sada hata hami. Boha tulang nami Sianipar? Gabe jala horas. Na malo nami. Naeng ma somba-sombaon nami, eleh-elehon nami raja ni hula-hula nami. Pariban nami, saluhutna ma tahe rombongan ni marga Simbolon. Baen damang gondang na hombar tusi. Unang pala sai sude marurur-urur. Marutusan. Alai manang na songon dia pe annon raja ni amangboru, na boi annon tarpasahat hami tu parumaenmuna dohot tu anakmuna. Las ma rohamuna. Songon sian hami na raja ni hulahulamuna, sidok mauliate ma hami. Hata on hupasahat tu hita na marhahamaranggi manambori. Tor sisada hata ma hulala. Tu tulangnami marga Matanari. Tulang. Sisada hata ma. Ai, ndang roha, dos ma rohanta. Sada hata ma hita, amangboru. Nga dengke hudokkon nian. Jala nga boi hita. Tu hulahulamuna marga Sianipar. Tulangnami Sianipar. Sisada pandohan ma. Ayo, tor pinta hamu mangan na uli na i. Gabe ma jala horas. Amang pandenami. Iya. Dison nunga ro tutu raja ni amangborunami marga Manullang. Jadi marhite i ma raja ni amangboru, raja ni pandenami. Asa baen damang ma gondang marmeme i asa humeme hami borunami dohot helanami. Gabe baen gondang marmeme i. Tamba piri saotik asa siap ro raja i. Iya. Dari Burrai bae. I do. I do. Marhoihoi pe ahu laho tu dolok tu toruan, mangalului ngolungolu na boi parbodarian. Asal ma sageleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhonki do hamoraon dia. Ai tung so boi pe ahu marlion marjamtangan. Tarsongon dongan-dongan hita marsenget marbellian. Ala sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon dia. Na so tarihuthon ahu pe angka dongan, ndada pola marsagalisi. Alai anakhonki ndang jadi hatinggalan sian dongan magurangna i. Hugogo be mansari arian nang bodari, laho singkolahon gellengki. Na ingkon do singkola satipotiponan, sitani na tola gogoki. Marhoihoi pe ahu inang tu dolok tu toruan, mangalului ngolungolu na boi parbodarian. Asal ma sageleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhonki do hamoraon dia. I do, marga-marga sale tulang. Ai tung so boi pe ahu marlion marjamtangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Asal muasal pangidoan. I do. Rap hita na dua dasian, amatudu na mayon i. Nga bale. Ake, nga bale hita, ake. Abo be. Ah, cukup ma ia. Ai ndang pe serapat nangkaning nga bale au. Ah, jadi songon i ma. Ala nunga simpul be ulaon nami, hupasahat hami ma tu na matua ni huta. Tulang nami Matanari. Sahat ro di hulahula nami, saluhutna hamu rombongan ni hulahula nami marga Simbolon. Raja nami, tung songon i pe pagori ni sipanganon na boi hupatupa hami di bagasan tingki on na laho adophonon muna. I dope angka raja nami. Martamiang ma hamu tu Amanta Debata, anggiat tung dilehon Debata di hami dalan ni pansarian, dalan ni angka panamotan tu angka joloan ni ari on. Asa boi umbalga sian na hupatupa hami di bagasan tingki on na laho adophonon muna tu angka na mangihut. Asa dohonon nami ma songon nidok ni na matua, sititi sihompaman ninna, golang-golang pangarahutna. Metmet so sadia pe on angka raja nami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jalang hamu. Laos dison ma raja nami dohot sulangna. Gabe, raja, raja. Leben. Leben. Ai halak i pe so mardalan dope. Jala hipas hami na rona sian Sumbun. Dapotan tuson. Na so margota adong do disi. Dison huboan hami songon dengke na mokmok. Indahan na las. Anggiat ma tutu mokmok di hamu hajolmaon tu ari na mangihut. Dohot las nang hajolmaon. Marhite sian i raja ni amangboru. Tole, hatop hamu sian i. Na so margota tuson, tu bona ni hasuhuton on. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai Debata ma manambai di hamu saluhut. Dapotan tuson. Emma tutu. Na so margota adong dua halak dison. Na margota adong tolu halak nai. Dapotan. Godang jagal. Marga Matanari. Unang mabiar hita. Di hamu tulang. Dapotan i ma jo. Boru nami, ro do hamu satongkin dua halak. Boru. Mamboan indahan las dohot dengke sitiotio. Anggiat ma tu tingki na mangihut on marhite ulaonmu sadari on. Dapotan jo ma Lydia, ni on, ni on. Pasupasuon ni Tuhanta. Sai tu dengganna ma rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami songon nidok ni natuatua. Asa boru nami. Ninna mbelgah palupaluna. Barang kedek barang cituk pe sai mbelgah ma dibaen Tuhanta pasupasuna. Dapotan. Wah, lias ate ma. Nunga ganup. Asa pinasahat tu bona ni hasuhuton. Saleleng so dapotan unang dibaen tamiang. Suang songon i nang boru nami, boru Simbolon. Dison ro do hami tulangmu, suang songon i nang nantulangmu, ompungmu tarlobi Heri. Mamboan dengke na mokmok dohot indahan na las. Sai anggiat ma tiurtiur rumah tanggamuna sian on tu joloan ni ari on gabe rumah tangga sitiruon hamu di jolo ni masyarakat, tarlobi di adopan ni Tuhan. Ganup. Asa dapot ma songon na ganup pe. Nami. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe. Mulak ma ho tu tempat. Dengke di hamu dengke upa. Mulak ma ho tu tempat. Adong dope jabu. Pasupasuna. Horas ma jala gabe. Dapotan di jabu. Jadi songon i ma, pinasahat ma tu pangula ni huria. Asa ibaen tangiang. Songon i ma sian hami. Ompu Sondang. Ro ma jo tu son boru. Boru, ro jo tu son. Adi jo san nangkin. Boru nami, hela pe taho. Satongkin do hita. Boan hamu jo son piring, piring, piring. Jadi di boru nami, boru Manullang. Ro hamu tu jolo on asa bantu hamu angka paribanmu. Laho boru ni si Raja Oloan pe taho. Bantu hamu. Hami angka hulahula. Laho mambagi sulang on. Ompu Gibran na Saparongil. Boru nami manang hela. Ro jo hamu satongkin jo. Ndang adong. Harotas, ndang adong harotas. Ate mardalan ma baen, ris ma baen sude songon i. Ris ma sude, ris. Songon on. Lagu, lagu, lagu. Iya. Manurung. Di dos ni rohanta di huta on. I ma na manungkolnungkoli, ma adong angka ulaon. Naung tapajolo na matua, i ma di meja na dapot sian huta on. Tamba ni angka tumpak na bodari. Na dapot dipapungu na matua, sajuta ma tumpak ni huta. Manang na songon dia pe on, las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Dos ma roha, lam tu sadana hita na sahuta, na saulaon. Songon i ma sidohonon tu bona ni hasuhuton. Pasahat ma tu ipar-ipar partubu nami Sitangga. Molo pe tung tu gula, inang, tu tonggina ma gula, tu angka ari na mangihut. Songon i ma. Boru hasian nami, boru Tamba. Musik. Boru hasian nami, boru Tamba. Toe, toe, targomakhon ma, targomakhon. Oh, na pisaunya. Manjalo. Sanga tolu hali, basa ni na hatophon. Au dia laho Padewi. Padewi, au dia laho. Udah. Tuhanlah yang selalu memberkati kalian. Jadi, terutama tu ho Heri dohot ho Roli. Ingatlah firman Tuhan yang dikatakan hamba-Nya dalam Matius 9 ayat 16. Didokkon do disi, na so jadi sirang hamu so sinirang di hamatean. I do nang nidok pendeta tu hamu angka inang. Sai anggiat ma tutu keluargamuna didongani Tuhan langgeng untuk gabe keluarga sitiruon ma hamuna di jolo ni jolma, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Hidup rumah tangga adalah adanya saling kasih sayang, saling percaya. Bona tulang. Hasuhuton, baen damang ma musik na hombar tusi, amang. Annon pe marjoget, alai on palelengku. Manik, nunga. Baru Matanari. Goarna pe ina-ina, ison do Matanari. Ni roha, Amang. Nah, nah. Dison ro do hami di keluarga ni amanami, Amang Manullang. Baru Siahaan. Dohot eda nami, Inang boru Sianipar. I ma dison ro saparjulojuluanmu eda, i ma julojulonta. Baru Sihotang. 200. Sihotang. Jadi, idia Sihotang. Adong dope inna deba nai na so ro, adong do di sibilanganna da eda. Molo aha pulik be hamu tu palastik asa di Simanullang. Jadi songon angka dasarta do on eda. Sai anggiat ma sinamot na pinapungu nami on, Sai boi mangkorhon hahipason, ganjang ni umur, tongon manambai pansisira di ulaon ni anakkonta on. Sai sehat-sehat ma hita sude saparjulojoloan ate da, asa lam tu dengganna julojolonta on. Sai gabe ma na taula, sinurang pahanpahanan di padaon na saragang di parmahan. Jadi songon anggaran dasarta on do, ndang adong na lain. Jadi songon i ma. Samosir. Sahat ni hata sian hami saparjulojoloan. Jadi songon hata ni na matua ma dohonon nami da. Nga sahat. Sahat ni solu, sahat ni Sitohang. Nga dipasahat hami annon. Sihotang, Sihotang. Sai leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean. Emma tutu. Situmorang. Anggo mangalusi, sahali mangalusi ma annon da suasana, masipajojoron hamu. Sinaga. Baen musik na girang-girang i baen. Sinaga. Ya, naeng ma tu ginjang. Ya. Pete hamu jo tortor. I do. Jadi santabi ma di hamuna raja ni ampara doli, pangalean boru tu marga Manullang, marga Sianipar. Molo tung pe hita beda-beda marga, boha baenon, i ma huroha adat ni hita Batak. Dison nunga hujalo hami tutu songon sinamot ni beremu naung pinasahatna tu borunami. I ma na gabe na taadathon manang na tapasupasu di bagasan sadari on, marhite i ma hami ro tu hamu marga Sianipar. Manang na songon dia pe on raja ni ampara sidoli, pangalean boru tu marga Manullang, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna manjalo sian hami songon sinamot ni borunta on. Asa dohononnami ma tu hamuna amangboru di bagasan ampara sidoli, dison manang na songon dia pe on na boi tarpatupa raja ni amangborunta marga Simanullang, hami nuaeng dison ro pasahathon on, jalo hamu ma sian nasa las ni rohamuna. Jadi songon i ma nang tu ho ito boru, di bagasan tingki on. Nunga gabe boru ni marga Sianipar ho. Molo di jolo ni marga Sianipar, gabe boru Sianipar ma ho. Molo di jolo nami, gabe boru Simbolon ma ho. Jadi ito manang songon dia pe, paturatura ma hamulianmon martulak dohot marnatuatua tu ari na mangihut. Jadi songon i ma hata nami tu ho da ito. Jadi on pe nuaeng tu hamu na marga Sianipar, manang songon dia jala marroha hamuna manjalo, songon i ma hata nami tu hamu na raja ni amangboru nami. I ma tutu. Pasahat hamu ma. Jadi hita marga Sianipar dos rohanta, hita lumobi nang marhahamaranggi tondi mangarna, dos rohanta. Jadi mauliate gabe ma jala horas. Lumobi ma di hamuna nangkaning marga Simbolon. Bagasan tingki on tutu, hita na mardongan tubu ma. Ala marhitehon di naung sisada pangalaho boru hita, i ma tu raja ni amangborunta marga Manullang. Marhite ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on, tangkas nangkaning naung taudurhon, i ma bere nami na gabe helanta, borunta di bagasan tingki on, i ma naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon. Las mangihut tusi ma nangkaning mardalan ma tutu, i ma las pasahathon adat na gok, i ma raja ni amangborunta tu hita saluhutna. Bagasan tingki on las pasahat hamu ma tutu sinamot. Anggiat ma tutu, tung toho do hamu anak ni raja. Las pasahat hamu nangkaning ndang pulut rohamuna na pasahat, na laho holan hamu di sinamot ni borunta i. Anggiat ma tu ari na mangihut tutu, molo tung adong angka ulaon na denggan di raja ni amangborunta marga Manullang, molo hamu raja di jolo, hami ma tong raja di pudi. Molo hami raja di jolo, marga Simbolon. Molo hamuna raja di jolo, hami ma di pudimuna. Molo hami di jolo, hamu ma tong nang di pudi nami. Di bagasan tingki on tutu, asa dohonon nami ma songon natuatua mandokkon, asa napuran tanotano ma na rangging marsiranggongan. Tung badanta pe padaodao raja ni dongan tubu, ala nga mardongan tubu hita di bagasan tingki on marhitehon parborunta manang bere nami. Sai Tuhanta i ma tongtong na mangalehon angka pasupasu. Pasupasu. Jadi songon i ma nang di hamuna, bere nami. Bere nami dohot boru nami. Bereng hamu jo son boru. Parohahon ito, parohahon. Boru nami, tangkas dison hami jongjong. Boi dohonon madamong ma hamu tu hami. Molo hami marga Sianipar nang pe hamu boru Simbolon, molo di jolo nami boru Sianipar do hamu. Da, sai ingot hamu. Ingot nangkaning hata ni ampara nami nangkaningan, i ma Simbolon. Atung gomos di pangidohon i, anggiat ma tutu tu angka na mangihut, lumobi di berengku ate bere. Dison di bagasan tingki on nangkaningan atung balga hujalo hami sinamot naung pinasahat ni i ma simatuam tu hami sijalo tintin marangkup. Anggiat ma tutu molo tung tu gula pe boan hami, lam tu tonggina ma tutu gula laho tuhoron nami, molo tung sira, tung sira ma tutu angka pansarian nami tu angka ari na mangihut. Di bagasan tingki on pe manang songon dia pe hami martamiang tu Amanta na martua Debata tu angka ari na mangihut, asa dohonon nami hata ni umpasa na mandokkon, asa tubu laklak na tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Marhite ulaonta sadari on di hamuna boru nami dohot bere nami, sai tubuan anak ma hamuna tubuan boru, donganmuna ma antong saur matua. I ma tutu. I ma tutu, asa padua hali ma, asa horbo ni baniara ma tutu dipabara unang malua. Manang tu dia pe hamuna berengku dohot boru nami maringanan, tung na so jadi marmara, tung na so jadi mahua. I ma tutu da. I ma tutu, asa patolu hali ma. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Di bagasan sadari on nunga sahat dijalo hamuna pasupasu pardongansaripeon, leleng ma hamu mangolu gabe jala horas-horas. I ma tutu. Songon i ma jo songon hata na boi tarpasahat hami, alai molo tung adong dope angka dongan manambai. Sada hata ma. Sada hata ma hita. Musik ma torus pangido. Antong di hamu amang parmusik nami. Asa marsijalangan hami, baen hamu ma jolo gondang na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi. saluhut na Olo, tulang, olo. Tarlumobi di bagasan tingki on, di namborunami dohot amangborunami, raja ni amangboru, raja ni namboru. Apala di ombas on, di naung marrongkap laenami rap dohot ibotonnami. Basabasa ni Tuhan naung tajalo sian joro ni Tuhan i di na mangalap pasupasu. I ma laenami dohot ibotonnami, namboru, amangboru. Di bagasan tingki on, hami hulahulamuna marga Simbolon pasahathon ulos sitorop rambu ma, i ma ulos pansamot i. I ma tutu, tulang. Anggiat ma marhite sian on mansamot di panggabean parsaulian parhorasan di hamuna. Asa sitorop ni anak, sitorop ni boru, sitorop ni pinompar di hamuna. Raja ni boru, tung songon i pe on dalan ni pasupasu di hamuna, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Songon torop ni rambu ni ulos on, di torop ni pinompar, di tubu ni ibotonnami, pasupasuon ni Tuhanta marhite ulaon sadari on. Alani i hata ni situatua na sidohononnami, asa martanta baringin marurat jabijabi, horas ma tondimu madingin, Debata tongtong na mandongani. I ma tutu. Palti bulung ni hunik jala lomak bulung ni ompuompu. Mamasumasu Debata di punguanta tongtong mangaramoti nang sahala. I ma tutu. Asa ganjang tiang ni ruma, ganjang tiang ni sopo. Marhite ulaon sadari on, ganjang umurmuna angka amangborunami saluhutna dohot pinomparna, tarlumobi ma di angka ari na sogot. I ma tutu. Sahat solu tinogu tu bontean. Marhite di ulaon di bagasan tingki on, dijangkon tondimuna ma saluhutna na denggan. Marga Simbolon do na mambahen ulos on, ndang helamuna da. Ampehon. Baen amang musikna. Musikna i ma, amang. Muna ibotonami dohot laenami. On ma hami saluhutna hulahula pinompar ni ompungta. Tarlumobi di bagasan tingki on, lae dohot ho ito, nunga dijalo hamu pasupasu sian huria i marhitehite naposona, i ma na niampehon ni pandita i. Alani i, ingot ma hamu di tona dohot patik dohot naung nilehonna marhitehite tamiang hombar tu ulaon di bagasan sadari on. Di saluhutna i, hata i na mandok na ingkon marpangoloi. Ingkon marpangoloi. Jadi sarupa do timbang balikna. Di ho ito namboru uli. Asa uli ho di simatuam dohot keluargamu. Radot ho di adat dohot uhum. Na parjolo ingkon padoshonmu roham tu edam dohot angka baom. Baru tu hahaborum dohot tu hahadolim. Baru asa tu keluarga saluhutna. I ma sidohononnami, angka ibotom, angka hulahulam da namboru da. Songon i ma dohot di ho lae, Raja Simanullang. Nunga saut ho marrongkap tu ibotonami on. Molo na nidok ni pandita i memang toho do i. I do molo boru ni parna, mulai sian na jolo diendehon do i. Molo boru parna, ala ni rimasna sibonduk gara. Toho do i, ndang hatahata i. Jadi songon i ma amang. Nunga dioli ho on. Ingkon na marsiaminaminan do hamu marsitungkoltungkolan. Songon suhat di robean. Marhite i, asa dapot na niluluan jumpang di jinalahan. Sidohononku namboru dohot hamu ito, lae. Di bagasan tingki on, asa sigiring-giring ma sigosta-gosta. Hatop ma mangiring-iring pintaon ni ulaon ulos hela na hupasahat hami, na hupaompa. Ala ni i, sininta andor-andor mardendehan ma markisa. Manang aha diulahon hamu, horas hamu mardalani jala ingkon mangomo mangulahon tiga-tiga. Ima tutu. Ara sitorop ni dangka, sitorop ni rantingna, rugut dohot bulungna. Torop di pinomparmu di ari sogot, anak dohot boru, songon i do di pahompumuna. Ima tutu. Ala ni i, sahat solu tinogu tu bontean. Dipasahat hami annon on ulos hela tu hamu dohot ulosmu boru, dijangkon tondim ma saluhutna na denggan. Alai pe so huampehon hami. Asa marende jo au sangkap be, be, be. Huende jo, pajang ya, hasian. Oh, i do. Oh. Jadi mauliate ma, sebelum dipasahat hami nion ulos hela on, hami ito, sebenarna ndang penyanyi hami. Alai pengen mangendehon. Baen jo amang parmusik, ito na manjai. Cek, satu. Unang patimbo laengku. Tabo ma. Marhamuliaon ibotongku, borhat nama ho sian tonga-tonganami, mangihuthon laengkon na gabe rongkapmi. Sonang manang sonang ibotongku, parsaripeonmi ingkon benget do ho. Ingot hata ni Tuhan i, tung na so jadi sirang, so sirang ni hamatean. Molo denggan parangemu, i do hasangapon ni natuatuami. Patarida ma namboru Simbolon, peopmu ma i ibotongku di bagasan ito dilili andormu maranak nang marboru. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua sahat tu saur matua. Ingkon sabar do ho laengku Manullang, manganju-anju on itongkon, simanja-manja do. Boru ni Pabaon Sinuan. Molo denggan parangemu, i do hasangapon ni natuatuami. Batarida ma na boru Simbolon ho, peop ma i ibotongku di bagas ngolumi. Mangolu ma ito di rohami, ajar ni damang i naung jumolo i. Pir ma tondimi digonggom Tuhan i, parsaripeon i. Ingkon sabar do ho laengku Manullang, manganju-anju on ibotongkon. Na manja do on, parilu do on, boru siampudan i, damang dainang. Jala sada dohononku tu ho ibotongku, baen ma Tuhan i di tonga ni rumah tanggami. Haholongi laengkon, jala burju ma ho tu namboru simatuami. Hatop hamu ito dilili andormu maranak nang marboru. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua sahat tu saur matua. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua sahat tu saur matua. Mauliate ma. Nga be, inang dohot Manullang. Ulos bintang maratur do on, ulos na mura do on. Sai anggiat ma mangatur anak on dohot mangatur boru di hamu. Manang tu dia hamu mangalangka, sai dapot pansarian ma nang da. Unang marbelebelei hamuna. Apalagi ho Manullang. Ulala uale mardongan ho dohot borungkon. Apalagi paradaton on kosong do aha ni on. Dipalomo da otak ni on, ndang marotak on. Malo ma hamu manganju on. Borungkon da. Jadi, songon i ma. Di hamu angka undangan nami na torop dohot angka raja luluan na nihormatan. Molo tarleleng pe di hami angka amang raja nami waktu on, ala holan on do amang raja nami, iboto nami. Jadi, lehon hamu ma jo tingki hami mandokkon angka poda. Alana ari marsogot ijaga hami do, tung songon dia ari marsogot rumah tangga ni ito nami on, ai ndang ipodai haroa boruna i inna, asa patar i joloan simangajana ipodai hami angka ito nami on. Songon i ma jo ialap hami sangap di hamu saluhutna angka raja nami, mauliate. Jadi songon i ma ito. Sebenarna ito, mulai laho Marbogas tong do lae Simanullang on. Asik do ito. Malala sude. Tanggal 24 do taon i dope ito manghurus-hurus au i parina. Parlungun ni rohangku ito. Boasa ma ito ingkon nian di pinsu ni taon on marhasohotan. Asa boi huboan sude angka natuatua manang angka dongan saparadaton sian huta. Ndang karhunti au ito. Ndang karhunti au angka undangan sian huta. Jadi holan on ma na ito dohononku tu ho. Ia goarmu ito si Uli, ingkon uli ma ito pangalahom da ito. Au hubukaon ito, holan maniti ari pe au, gok do angka ito mo na hurang setuju di tanggal 20. Hape au do loja ito, Dolok Hutaruan. Ngeri do ito. Alai holan i do. Hujaga dosa, ala sian ni bapakku na hinangko. Makana, apalagi ala sada do borungku, sarupa muse rupamuna ito. Alani do sai hujaga. Sai hutahan do torus idungku sadari on ito. Tona ni bapa i asal rosol ma mangido panuturi. Asa bapa parsinabul sai i ma dohononna. Ia hamu marnasib dope hamu, borungkon ma songon dia do marsogot. Sempat do nangin allangonku jagal sai inna ma itongku. Jadi, lae Manullang, bagak ma anju ito nami on lae. I ma pisangku tu lae. Jadi, adong hea lae pareman marcerita tu au. Mura do mambaen asa tanda jolma iba. Molo burju, burju torus. Molo jungkat, jungkat torus. Asa tanda jolma lae. Jadi, tiap ari hamu i rumah tangga marbadak. Na penting unang iboto tetangga. Jadi songon i ma da ito, molo tung pe songon on di haroro nami, di pesta on, las ma roham da itongku. Sai maranak marboru ma hu jolo ni ari on. Songon hata ni matua ma dohonon nami. Anian ma pagabe tu dal sitadoan, arimuna ma gabe, asa olo ma hamu rap marsipaolooloan. Mauliate ma. Sabar jolo da, sabar jolo. Jadi, saotik do dohononku. Sada hamu manjalo tulang. Laengku Manullang. Tangkas iboto ho lae. Hape ndang na tammat au berumah tangga lae. Ndang adong na tammat. Sada pesanku hu lae. So tung lae, molo marbada hamu marbada. Jadi unang pola ibaratna lalu tangan laengku itongkon. Boha roha nami laengku. Holan on do ito nami. Molo itongkon, asa laho martelepon do on, abang, inna. Ro do au na taon na lewat bulan 12 hu rumah sakit Evarina. Berengonmu do au bang, mate be au. Bah, na boha do na itongkon. Langsung do au lae. Sian Pekanbaru hu rumah sakit Evarina. I ma holong nami na maribut i lae. Songon on ma balga ni itongkon. Au ma dongan ni on modom pajaga-jaga on. Hampir 12 ari i. Hutadingkon i Pekanbaru angka dakdanak i. Jadi na humasuk laengku. Asi ma roha ni Tuhan i. Nga jadi keluarga na bahagia ma hamu. Unang aha laengku, ndang na hamatean ama ho itongku. Balga-balga hami bapakmu. Tempat pangaduanmu. Tangkas iboto ho ito, bapa na hinan. Songon on godangta, torop ni angka undangan na sian huta. Paradat do bapa. Tunjukkon ma ito bahwasana ho boru ni raja, boru ni aha. Tunjukkon ma i aha ni marga Manullang. Ibaratna laho aha, parjolo ma ho tuson, baru tu huta. Na jelasna, lebih utamahon ma marga Manullang. Utamahon ito. Nga adong be donganmu marsungkun. Jadi pos rohangku ito. Selama on molo boha-boha, boha do abang, boha do abang, boha do abang, boha do abang. Sada ma rohamuna. Ete laengku Manullang, pos rohangku da laengku da. Holan i do pesanku laengku, unang i tangani lae. Holan i do. Dos rohamuna. Mauliate. Basak ke be. I do, anggi boru be. Au ma eda si nomor 4, mungkin godang manungkun, earana ndang adong pendamping i do. Alana ito, eda on nga monding, nga 10 taon au mabalu. Jadi godang saotik edangkon temanku bercerita, marbahasa Indonesia ma au ate amang inang, alana ndang pala patingkos. Eda, selama ini kamu menganggap saya kakak. Jarak antara kita, eda, jauh, tapi adik dan kakak. Tidak banyak yang aku sampaikan, tidak banyak yang aku berikan. Tapi ingatlah, podaku selalu samamu, membangun rumah tangga itu tidak main-main. Kamu adalah leher, Manullang kepalanya. Ketika kepala sakit, leher menopang. Ya, Eda? Ketika leher yang sakit, kepala yang memberi topangan. Artinya, saling suka dan duka. Kalian itu sama-sama membangun rumah tangga kalian. Bukan hanya membangun sekedar suka di mana harus kalian itu sama-sama suka, waktu suka kalian tidak ingat Tuhan. Duka kalian ingat Tuhan. Bangun rumah tangga kalian itu berdasarkan cinta kasih dari Tuhan. Pasti, apa pun perjalanan hidup keluarga kalian itu pasti akan bahagia. Manullang, Amang Bao. Ya, mungkin saat ini udah bisa lah manggil Inang Bao sama aku ya, selama ini yang kukenal dan Amang Bao kenal aku manggil kakaknya. Ya, tapi untuk hari ini, saat ini, jaga edaku ya, Amang Bao. Anggap dia itu teman kamu, teman cerita kamu, teman kamu berbagi. Bawa dia ke mana pun kamu pergi. Jangan kamu tinggalkan, ya. Jangan sekalipun kamu panjang untuk memukul edaku, itu bahasanya. Ya, Amang Bao ya, jangan sampai. Karena tona ni laemuna, suami saya, edaku ini jarang dipukul sama itonya. Ya, ya, Amang Bao ya. Jangan putus cintamu. Bahagia kalian berumah tangga ya. Eda, Pak, marpanganju sama suami. Ibotom siampudan, sama-sama siampudan do hita. Alai ho, nang pe siampudan ho, ho na manja daripada au kan? Jadi maksud i songon i to, tit do na hudokkon. Ba, nang pe siampudan hita, alai molo pangalaho nian boi ma siangkangan. Boasa songon i hudokkon i to, ho nga markeluarga, berarti ingkon boi ma ho, ipatudu ho, na boi ho boru ni raja di tonga ni keluarga ni Manullang. Nga godang, simpel, nga godang nangkin hata ni dibege ho di jabu ni Tuhan i, di joro ni Tuhan i. Jadi ulahon ma i, alana sonari hamu nga markeluarga, berarti sudah siap kalian untuk milih. Hidup ini pilihan. Kalau kalian memilih untuk bahagia menjadi keluarga, laksanakan itu. Jadi holan i ma hatangku ito, sai anggiat ma ito keluarga na bahagia, keluarga na boi sitiruon. Jadi songon i ma hatangku, mauliate. Ya, lanjut. Sebenarna nangkin hulompat do, sebenarna au do kumandan. Jadi ala na mabiar na do nangkin i angka di tamu undanganta palelengku. Ai kan i do naeng, jadi gabe mulak ma tu ginjang jo. Pas do i, ingkon tong mandimpuli sude. Jadi, mauliate ma. Jadi di ito niba dohot ile niba. Di ito niba, ile niba, nga so hot be hamu. Artina so hot, so di haposoon, hot di hatuaon. Artina, molo poda do, parjolo do hami pengantin sian hamu. Jadi molo so acara songon on, masuk kanan keluar kiri do i, pandokkon i isi. Kan i do, ne? Artina, apa pe pandokkon i hami, keputusan sama Anda. Anda yang memutuskan, mau maju, maju. Mau atrek-atrek, alai hata i ipasahat hami. Keputusan di hamu do. Artina, laengku, molo nion itongkon songon pandok ni oma nangkiningan i, ndang adong otakna. Artina bukan tidak punya otak. Artina ndang, kurang dewasa. Kurang dewasa dia. Jadi artina ai ndang na sibuk-sibuk na idohot hamu, ndang na ipaunung-unung hamu. Na saling marsihaholongan do hamu. Berarti tanggung jawab. Apa resikonya? Tanggung jawab. Artina lae, molo sila itongkon, turlumbut, tunjangi. Molo ndang aha, tunjang do hata da. Itopari, alai pe ma hamu jo, aha toparonmu unang itongkon, dingding i topari hamu. Dingding i toparonmuna, molo adong TV-muna, TV-muna itopari hamu. Jadi molo gabe jolmana sala do i. Gabe ho, KDRT do hamu. Jadi artina itongku, tu laengku, ba bagak ma bina hamu rumah tanggamuna. Ai holan sekedar curhat do hita curhat. Jadi molo memutushon kehidupan selanjutna hamu do. Jadi songon ni hata ni natuatua ma dohononku, itongku, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Pantik so pantik, tongtong ma hamu dapotan parsaulian. Jadi, balik ma bagai tu modal sitadoan. Ari ni laengku do dohot itongku gabe, molo olo hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Songon i ma jo hata sian hami. Simpul i abang ma. Nunga be? Oh, oke. Nunga be? Beres? Nunga be jala horas. Ida hina denggan ni angka na saroha i. Sonari hami na naeng mambaen ulos hela ma tu lae nami on. Baen ma musik na hombar tusi. Gabe tulang. Tubu baralak ho inang, tubu singkoru. Tubu baralak ho inang, tubu amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sanggot ma ho di hatuaon i, tadingkon haposoon tua pangalaho. Burju-burju ma ho boru marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Malo-malo borungku marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. As. As. Nga sombe, Inang. Nga sombe. Jadi, songon i ma ate. Jadi i ma lae, ison diboan simatuamuna do mandar hela. Jadi arti ni mandar on, boanon tu pesta ma on ninna on. Unang iboan tu parjujian. Jadi molo songon i tau lae, tu parjujian pe jadi do boanon. Asal ma simonang-monang. Asal monang ma, alai molo kalah do unang iboan. Tu parpestaan ma iboan on. Jadi pasahat. Baen musik na i laengku. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangkon i, pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Oh. Jadi ulos hami badanmu tondi. Ala marsahit-sahit do na bulan do bolas inang. Ngeri do ulan. Toe ma nantulang. Pasu-pasu i ma pasahat nantulang. Nunga, pasahat ma, pasahat ma. Buka, buka. Pasahat ma, pasahat ma. Alai surat ni tiop ma, anu dijual. Nunga be, nunga be, nunga be. Nunga be, nunga be. Nunga be, nunga be. Nunga be, nunga be. Nunga be. Iya. Nunga be. Balas ma roham, ito. I ma lae, da itongku da, nang pe songon i helian ni edamu on, nang pe tipis unang pola bereng i, alai sai anggap ma nion boi, baru dohononku age. So, jadi keluarga na bahagia ma holan i ma. I do. Nga? I do. Mantap lah. Oke. Adong dope? Nga? Bah. Dohot panononna. Ulaon di bagasan tingki on, hami marga Simbolon pasahathon ulos tohon di hamuna. Ala ni i, asa arnini arnona ompung sanggar ni huta, dipasahat hami ulos sitorop rambu on, maranak marboru ma hamu marpinompar, sahat tu na marnini marnono, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Amang parmusik nami, baen hamu musik na hombar tusi. Baen musik na hombar tusi. Horas, horas, horas. Nunga, nga boi be. Ala nunga naeng akhir. Boha? Jadi, iya, iya, si Jumpang. Musik na boto musik ni. Torson. I do. Hei, beda. Padan ni raja nai ampat toni, i ma padanta so boi use. Iya. Siingoton Batuam dohot saluhutna ma di rombongan ni di pomparan ni ompu i Si Raja Nabolon nang Si Raja Naiambaton. Ito, memang molo au sangat terharu do au. Di tingki na baru on, di na marturiturian, apala abang dohot au, anggia boha ma tua au marsogot, idokkon las ia rohangku. Mauliate ma di Tuhan ito. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Debata. Na sidohononku ito, sidohononnami, angka bapatuam dohot amangudam, ro hami dison mangkalashon ulaonmu sadari on. Baen ma ito boru hasian, ayak inti na sian gareja i gabe pondasi ni rumah tanggam tu ari na mangihut on da ito da. Pos. Ulos ma hami tu borunami on. Baen ma gondangna, arang-arang dairihon ma bah. Alani dairi on do hita marulaon on. Iya, atur. Santabi ma di Surat ni Apostel Paulus tu huria Kolosse. Gugun ma hata ni Kristus maringanan di tongatongamu. Marsiajaran ma hamu, jala marsipaingotan. Emma tutu. Molo na mambentuk keluarga na imbaru, sarupa do i dohot na marparau di laut. Sipata ro ombak, sipata inang. Jadi di keluarga i pe, olo do ro di angka tantangan. Jadi ingkon malo ma hamu, hata ni Kristus ma baen hamu maringan di tongatongamu. Jala molo tung adong pe muruk di hamu, marsiajaran hamu, marsipaingotan. Terakhir si Dison namboru nga matua da inang da. Jadi na matua i namboru, unang lak pe ida danggi, ingkon bagak do rumah tanggam dohot anakku Simanullang on. Danggi, molo na marrumah tangga on anggi, godang tantangan, godang problem anggi hatian. Namboru, 37 taon ma babalu tinggalhon namboru, amangboru. Halak on angka dakdanak dope hatian. Alai huparjuangkon di anggi. Lompit tangan au tu Tuhan i anggingku. Jadi tiru namboru da, asa iboto ho marlungun ni roha, marbenget ni roha anggi na burjungku. Olo namboru, inna hamu oto. Jadi tung otik pe on, las ma roha ni badanmu, ingkon pangkeonmu do anggi da. Ia bou, inna hamu oto. Ia. Baik kali bou ini ya. Emma tutu. Ulang ate, molo hudokkon umpasa on, oang innamu. Molo ndang idokkon hamu oang annon, olo nge lian mohop. Asa tumpak ma dalan muse marpara, ruarua ma dalan parera. Sai manumpak ma Tuhan Debata, juajua hita karina. Oang! Amang parmusik nami. Gabe Ompung Doli. Naeng pasahaton nami ma ulos sitorop rambu tu pariban nami. Baen bernginen, baen bernginen. Baen ma musikna na hombar tusi. Dapothon. Iya. Iya, semangat, semangat. Horas inna. Santabi jo natuatua ni huta. Naeng baen hami jo lagu. Ea, eo. Jalo, jalo. Jalo, jalo, jalo. Hepengna. Ya. Buka dompet. Ai dia hepeng? Ai dia hepeng? Ya, togu. Hepengna. Sude ma pasahat i. Tangan ke atas. Rambu roro. Satu manogo. Jalo. Ea. Jalo, jalo, jalo. Masih gitu lah. Ro hamu ro. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapak ina, akhirna bodo. Asal hita mari, asal hita mariasa. Mari bergoyang bersama Bumi Kota. Mari bergoyang bersama Ibu Kota. Ulang dope hita marpos. Iya, tangan ke atas. Mari bergoyang, rapot ibu kota. Mari bergoyang bersama. Ido serserengko. Janta ma. Ijalo ma. Sonari kalai be dohononku tu Heri. Ndang tulang, ndang tulang be dohonon be. Jadi nga godang be poda dibege ho mulai sian na sogot sajoro ni Tuhan i dohot sian angka hulahula na pasahathon angka silas ni roha tu hamu kan. Jadi holan hata pamasumasuonna ma pasahatonnami tu halak ito dohot laengku. Bintang na humiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe torop. Emma tutu, ai dia Manullang on. Eme ni tamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hamu diparorot. Emma tutu. Patolu hali ma sahat-sahat ni solu, ninna sahat ma tu bontean. Nunga sahat ito lae dibahen ho adatmu tu hulahulam sude, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Ima parmusik, tali sari ma coba, tali sari. Oh ya, daerah kita Simalungun. Bapak sudah. Gabe tulang gabe. Sitalasari, Sitalasari. Gabe amang gabe. Ingkon pas do sigoyang na i da. Ingkon pas do Sitalasari na i. Tortorhon nasiam. Paima tongon. Los, dalani, dalani. Maruda Sitalasari da baia Panibu. Ulu sitegertegere. Jaki Holan boti. Todingkon nasiam ma da tulang. Sian hulahulamuna tulang ma tanari. Ala ni aha umbahen na ro hami, adong ulaonmu, adong pestamu. Jadi ala ni i ma di haroronami on, huboan hami do angka dalan ni pasupasu, i ma ulos sitorop rambu. Alai unang ibereng hamu nilai ni na huboan hami on. Aha do na laho siberengonmu? Pasupasu i do na gabe siberengonmu sian hami. Ndang na gabe ala ni bagak ni ulos. Jala hami pe ndang naeng penampilan patuduhon ulos na bagak i so. Alai patuduhon haradeon ni roha di ulaonmuna sadari on, berenami. Ala ni i do umbahen na ro hami pasahathon sitorop rambu dalan ni pasupasu. Jadi ndang ganjang be dohonon. Dohonon ma songon nidok ni natuatua, tangiangnami ma i. Tubuan lata ma singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru hu bere, donganmu ma i antong saur matua. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga saut dibahen ho ulaonmu sadari on, ba sahat ma hamu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Emma tutu. Didok roha songon i ma, songon hata na. Ari-ari ara di holang ni huta. Sai tubu ma anak dohot boru hamu, donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu Tigaras. Nunga sahat ulaonmuna di sadari on, sian jolo ni gareja i, sai tong ma horas-horas jala gabe-gabe nang horas-horas. Emma tutu. Muse, muse. Nga be? Dipatikkon hujur ma tu topi ni tapian. Manang tu dia hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat diulahon hamuna ulaon adat pamasumasuonmuna di bagasan sadari on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Boti ma sian hami da uli, las ma roham da bere. Oke. Oke. Adong dope. Vokal musik i. Iya. Goyang, goyang. Iya. sungkap sangkop palia, ndang sungkap purung ia so sangkop palia. Ndang suda adat dohot uhum, nang pe pambahenan nami so sadia. Raja nami, naeng ro ma hami marsomba, alai atur hamu ma tu barisanmuna, asa bagak berengon nami. Songon i ma sidohonon tu hamuna, tulang nami, hulahula nami, songon i dohot pariban nami. Songon i ma nang di hamuna raja i, Raja Simanullang. Raja, tung pe di tonga ni alamanmuna on jo pasangap hami angka hulahulanta na ro di bagasan tingki on, so tung manarit hamu, las ma rohamuna, songon i ma sidohonon nami tu hamuna suhut nami raja i, Raja Simanullang, mauliate ma. Amang parmusik. Gambir sian Dairi, napuran sian Angkola, di bibir do daina, di tolonan do tabona. Molo nian langit tung mansai las do roha. Antong hami na naeng marsomba mauliate jadi tutur nami. Asa somba ni uhum nami tangi Ompunta Debata, tiurtiur di angka pansarian nami, pasupasuon ni hulahula nami on, raja nami, hami naeng marsomba hu raja i, hot jo baen gondang somba ni adat dohot uhum, baen ma amang gondang pujipujian ma baen, asa puji hami Debata, marhitehite tulang nami on, sahat pangidoan tu Amanta Debata, jongjongkon namboru, rap marsomba hita. Baen ma amang. Asa sahat na uli, sahat na denggan, baen amang ampeonku sitio-tio nai. Nga simpul sian hamu raja i Simbolon. Marga Nainggolan. Nunga dison be sude, Sinaga, Pakpahan, Manurung. Mauliate, Tulang. Di bona ni hasuhuton, ama ni Arnold. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, bere. Siala gokhonmu di hami hulahulamu saluhutna. Tung songon i pe haroronami dison. Ai otik so sadia do hami marga Nainggolan dison dohot Siregar. Jadi songon gokhon dohot undanganmu, dison ma hami mangadopi undanganmu di bagasan sadari on ma di na manjalo pamasumasuon ni anakkonmu pahompunami sian joro ni Tuhan i marhitehon naposona. Jadi parjolo hudok hami ma tu ho, mauliate ma di hamu da. Olo, Tulang. Di pahompungku si Heri, nang pahompungku boru Simbolon. Ndang na pola ganjang be nian sidohonon. Ai nga godang nangkin poda dijalo hamu nangkin. Tarlumobi sian inanta pandita. Holan on nama sidohonon tu hamu na dua. Songon hata ni inanta nangkiningan, tung so jadi sirang, ianggo so sirang ni hamatean. Jala adong do sada hujaha sian hata ni Tuhan i, ianggo ahu dohot donganku sajabu, holan Jahowa do donganku, ninna. Dohot na marlapatan disi, siapa pun orang tua, siapa pun itu pamili, holan Jahowa do donganta. Ndang i do, Heri? Amin. Jadi manang di pangarantoan pe ho, pahompu hasian. Sai peakkon ma jala martamiang ma ho tu Tuhan i, asa sehat-sehat ho di parjalangan da pahompu da. Songon i ma hata sian hami hulahulamu. Molo pagor, pagor si. Lagu huria i na baen, alai naung girang nai otik. Angka raja nami raja bolon. Molo tung pe 10 jari-jari, pa-11 simanjujung, ro hami tu adopanmuna. Pangidoan nami marhite tangiangmuna, anggiat ma dipasu-pasu Tuhan tu angka ari na mangihut on. Di angka ulaon las ni roha, boi na laho sipatupaon nami maradophon hamu angka hula-hula nami. Nuaeng pe na malo nami. Naeng borhat ma hami laho manomba-nomba hula-hula nami. Baen damang ma na hombar tusi. Di hita na sahasuhuton. Songon i ma angka raja nami. Tulang. Asa balintang ma pagabe tunda sitadoan. Arimuna na dua do gabe nang hamu bona ni hasuhuton. Molo tongtong hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Simonang-monang ma. Sahat-sahat nai na make tulang. Oh, sahat-sahat nai ma. Pangido da tulang ma. Baen hamu ma sahat-sahat nai. Sitio-tio nai. Gabe. Laos songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, tulang nami marga Sianipar. Ala sahat nama partingkian on angka raja ni tulang. Berengku. Ma Arnold dohot Pa Arnold ate. Didok na tua-tua, martangiang hamu gogo tu Amanta na martua Debata, asa dipature ni on pahompu nami na dua on ate. Adong hata ni na matua na mandok, andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nanang ma hamu na dua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Mauliate ma. Nang di hamu na dua pahompu nami. On parnadonda pahompu, marpahompu ma on sian si Heri on. Sian hata ni Debata do pasahatonku tu hamu na dua. Pasahat dalanmu tu Jahowa jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon ate. Molo dipasahat hamu dirimu tu Amanta na martua Debata, paturehonna ma rumah tanggamuna, asa mardalan di bagasan dame dohot las ni roha ate. Adong hata ni na matua na mandok, asa lomak silinjuang, lomak so binaboan, tu dia hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapotan angka panamotan. Emma tutu. Asa pinalu ma taganing, hau anak palu-paluna, songon on taon i, hatop ma mangabing-abing, alai anak ma buha bajumuna, boru ma si nomor dua. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean, Andorang so pasahat hami annon ulos nami sian tulang, mangihut ma naeng di ulaon on. Olo, tulang. Saluhutna ma i sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Sidok boti ma hami, bere. Mauliate. Di ibotongku, Nai Arnold. Sering do hita komunikasi to. Dipaboa ho do sude na di bagas rohami. Na hudokkon tu ho ito, jaga kesehatanmu ito. Hubereng ho na bodari sapalastik obat hubereng i tu tumpuk, bah, ibotongku on na rohangku. Sada dope, i pe berengku siangkangan ndang dope marhasohotan. Maksudhu jaga kesehatanmu asa boi padibundibunon berengku on. Alana marsikola dope berengku si Kristin dohot tinodohonna. Jadi sahat ma di hamu pasupasu ni Tuhan ito. Nunga marparumaen ho ito di apala partingkian on. Mauliate ma di ibotongku dohot laengku. Tarlumobi ma di namborungku. Panjang umur ho namboru, asa adong mangajarajari angka pahompum on. Di berengku si Heri. Bere, bereng tulang. Dikombuononmu do boru nami on, boru Simbolon on tu bagas nami. Jala ajari. Ndang manggora bapa duda, ndang manggora bapa tua, bapa. Molo pe di tano parserahan i ho bere, lului tulangmu disan. Adong do punguan ni raja sian i pardesaan. Masuki. Da boru da, bapa, bukan bapa tua, bukan bapa uda, bapa. Ketika datang kau ke tempat kami, maka panggil bapaklah sama kami, bukan bapa uda, bukan bapa tua. Oke, sehat-sehatlah kita, panjang umur ke depannya. Baru tutu. Di anggingku, atak adong sidohononmu tu berenta, tu ibotongta. Santabi di damang dohot dainang, satongkin. Ito dohot hamu lae. Mauliate ma tadok tu Tuhan. Tung pe dibereng hamu nuaeng, ndang singkop hami dison hulahulamuna. Ndang alani tuis ni roha da ito da, dohot hamu lae da. Mangantusi ma hita di angka parkarejoan ni abang nami na so boi ro tuson dohot anggi nami. So tung marpangkurangi tu rohamu. Songon i ma sidohononku ate ito da, sehat-sehat ito, panjang umur, gomos pangido tu Tuhan, asa dilehon hahipason tu ito da ito da, dohot keluarga ni lae. Songon i nang tu bere nami. Ho termasuk olo do manungkun kabar ni tulang, mauliate ma. Alai sidohononku di bagasan tingki on, ingot ma ende ni si Ahmad Dhani. On ma boru nami, boru Simbolon on, naung dipatudu Tuhan tu ho. Jaga ma denggan, boan ma tu dalan na denggan. Jala songon i nang tu boru nami. Molo sintong do pangulaon ni bere nami on, ihuthon da, ihuthon. Alai marsogot, molo adong na pilit pangalangkana, paingot, unang pintor marbada da boru da. I ma hata sian hami tulang, mauliate ma. Tapi Tuhanta di hahipason, dohot namborungku dohot ibotongku ate. Jadi, singkat-singkat, asa dohononku ma hata ni natuatua na mandokkon, asa andor hadungka ma tanggo patogutogu lombu. Hepeng sarua, sari matua ma laengku dohot ibotongku, tongtong ma i tu pahompu. Ima tutu. Jadi songon di berengku dohot borungku. Boi dohonon, adong hata ni natuatua mandokkon, marnata suhut marnampuna basa ninna. Manang songon dia pe, jonok partubu, jonok parhundul. Jadi molo partubu, on ma tulang, jadi molo hami jonok do dison. Ro ho sipata tu huta da bere da, di dalan nangka da, da bere, dohot ho, da, boan borungkon tu tonga ni bagas nami, da bere da. Jadi anggiat ma tu bagasan tingki on ro hami na pasahathon ulos, ulos ni badan do, molo ulos tondi anggiat ma tangiang Amanta na martua Debata, sai Tuhanta i ma na mangulosi tondimuna. Jadi amang parmusik nami. Sabar jo, sabar jo amang. Atik adong, alana amang, ibo, ison do inong nami. Atik behaon do sidohononna tu pahompuna. Olo lae, ompung ake. Baen ma, Ompung. Jumolo ma tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala dilean do di hita hahipason dohot hatiuron. Di bagasan sadari on, sonang so hariboriboan, ulaon di na manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompunami sian tonga ni bagas ni joro ni Tuhanta i. Jadi songon i ma tu ho inang dohot hamu Manullang. Huboto hami do na ponjot na i rohamuna i. Songon i ma i ho inang borungku. Huboto do ho na jotjot marsahit songon ahu on. Alai anggiat ma parhitean ma on tu Tuhan i dalan hahipason di ho, di parrumatanggaon ni pahompunami di bagasan sadari on. Tongtong ma ho martamiang tu Tuhanta. Pajonok dirim, songon ahu sandiri, huhatindangkon do, unang na jonok ahu tu Tuhan i, ndang huboto mandokkon hinorhon ni angka parsahiton i na songgop tu pamatangku. Alai songon i ma ho inang. Jotjot do ho husungkun, marminggu do ho, ningku. Sip ho mangalusi ahu. Alai beroba singkat ma hamuna, mulai sian sadari on. Asa boi na niparsinta ni rohamuna, manang aha pe diula siulaonmu, dipasupasu Tuhan, dilean tu hamuna angka las ni roha. Songon i ma tu edanami. Eda. Bereng jo, Ompung. Nunga sohot pahompunta di bagasan sadari on. Di bagasan las ni roha hita. Ahu pe on dope na sohot pahompungku. Jala eda pe kan songon i do. Jadi panjang umur ma eda. Nangnang ma eda. Sari matua. Saur matua. Didongani Tuhan ma eda, manang na tu dia pe laho eda mangalangka, di jolo ni angka berenami, sai tongtong ma Tuhan na mandongani eda, di tonga ni bagas ni angka berenami. Boti ma tu eda. Las songon i ma nang ompungku. Naeng-naeng saur matua. Songon i ma tu ho pahompu hasian. Hamuna dua. Nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian tonga ni joro ni Tuhanta. Di bagasan sadari on, nunga hot rumah tangga amang. Alai molo ahu marpangidoan, ala di bagasan parsikolaan do si Kristin. Ingkon tongtong dongananmu. Urupi omakmon mandalanhon sikola ni angka tinodohonmu. Memang nian sangkap, sangkap niba si Arnold do nian parjolo mamboan angka tinodohonna tu lomo ni roha ni Tuhanta. Jala i do nian sihuthononna. Alai ho ma parjolo. Ingkon sahat do bahenonmuna si Kristin on, i ma pangidoan ni ompung da inang da, hamuna dua. Amin, amin, ompung. Jala adong do, ahu boruna pitu, asa iboto ho. Jala adong do parumaenku boru Tanggang, borungku marsikola, parumaenku do mangalanjuthon i, ndang ahu. Alai i ma tiru hamu da, hamuna dua da. Olo, ompung, olo. Di bagasan tingki on. Asa dilehon Tuhan di hamu angka rejeki, pasupasu na sian Tuhan i, manang na tu dia pe hamu mangalangka, pinantikhon hujur tu dolok ni tapian, tusi hamu mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. Asa dongan i tulang, tulang. Andorang so dipasahat hamu ulos na mar. Dalam Yesus kita bersaudara. ma hami laho manomba hulahulanami, baen damang ma na hombar tusi. Songon i ma angka tulang, nantulang. Laho pasahathon ma hami, i ma ulos, ulos panogu, anggiat ma manogu na uli, manogu na denggan. I ma tutu. Manjou sian na dao, mangkirap sian na dao manjou, na sian na jumonok ma ulos, ulos panogu on, ulos pangampu ma on di hamuna saluhutna. I ma tutu. Lumobi ma di berenami dohot di borunami. Mauliate ma. Gabe ma jala horas asa tahan. Pasa ma sidohononku. Asa bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua, di borunami dohot di helanami, di berenami, situbuhon anak ma situbuhon boru, donganta ma tong saur matua. Emma tutu. Emma tutu, asa hau paduahali ma, asa hau simargalagala ma na parjangkitan ni si Sakeus. Debata do na martua, saluhutna ma hamu dipasupasu Tuhan Jesus. Emma tutu. Emma tutu, asa patoluhali ma, asa pasahat hami tongkin nai ulos ni pangampu tu berenami. Asa aek marjullak-jullak ma i tutu, marjullak-jullak ma sian tonga ni batu. Di ari na uli na ari na denggan on, nga godang hata naung pinasahat ni hami saluhutna raja ni hulahula, manang saluhutna keluarga. Dos ma rohamuna, ampuonmuna tong martonga ni jabu. Emma tutu. Emma tutu. Hupangido hami dohot hormat, asa isediahon jo i bagas boras pir dohot Nunga be tulang. Gabe ma jala horas. Suda rade be. Jadi amang Gabe amang, gabe, gabe. Di bagasan tingki on laho pasahathon ulos pangampu ma hami tu berenami on. Jala hubereng hami do di denggan ni ulaonnami bagasan sadari on. Raja, asa baen hamu ma endena Marlas ni Roha Do Au. I do. Manapung tungkap borngin pe, nga hulupian. Tole, dison ma hita na marhahamaranggi satauduti. Lumobi ma natuatua nami, natuatua ni hutanta on. Ro hita, Uso, ro hita. Asa talanjut, ganjang dope. Ompu si Putri, Ompu si Putri. Ro, Uso, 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 Ompu Putri. Ai. Ai do. Olo, berarti ndang porlu botoonmu. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami. Gabe, gabe, amang boru. Di taringot ulos na marrambu angka raja ni hulahula nami nunga dipasahat hamu be. Alai songon i do, ndang sude hami nuaeng dapotan di ulos na marrambu na pinasahatmuna. Saonari masuk ma hita tu ulos na tinono ni sadari. Gorangon amang boru ma. Na terus dan. Songon i ma, on pola ganjang-ganjang. Pasahat ma tu hami sude na mardongan tubu marga Simanullang. Si raja dua sude, dohot boruna, homan na mangaturhon i.